daripada yang mengeraskan hati itu dua perkara. Yang pertama, tidak pernahnya basahnya lisan ini untuk mengingat Allah Subhanahu wa taala. Dan yang kedua apa? Terbiasanya orang melihat kesalahan orang lain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wa bihi nasta'in على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد حضرة المحترم معاشر الأساتذة وخصوصا وبالخصوص مربي أرواحنا وأجسادنا أبويا الحبيب قريش بن قاسم بن أحمد باهرون مطاعنا الله بطول حياته الشريفة وكثر الله أمثاله أمين يا رب العالمين. Alhamdulillah, puji syukur atas kenikmatan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala yang tak terhingga, yang mana Allah Subhanahu wa taala telah menjelaskan di dalam kitab suci Al-Qur'annya, jikalau engkau wahai manusia ingin menghitung daripada nikmat Allah Subhanahu wa taala, maka tidak niscaya engkau tidak akan mampu untuk menghitungnya. Alhamdulillah, puji syukur atas kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah mengumpulkan kita di tempat yang dipenuhi oleh berkah dari Allah Subhanahu wa taala, yang mana dijelaskan oleh Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki, dianjurkannya bagi seorang muslim untuk daripada mengambil keberkahan daripada bekas-bekas daripada orang saleh yang pernah diturunkan di situ daripada keberkahan-keberkahannya, yang mana sebagaimana baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diajarkan langsung oleh Allah Subhanahu wa taala melalui perantara malaikat Jibril untuk daripada mengambil keberkahan-keberkahan yang pernah diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada nabi-nabi sebelumnya. Alhamdulillah, Allah Subhanahu wa taala telah menjadikan kita daripada penuntut ilmu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, penerus daripada dakwah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana dikatakan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ulama ummati kan biai Bani Israel. Keutamaan bagi para ulama-ulama daripada ulamanya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu bagaikan daripada kemuliaannya daripada nabi-nabi Bani Israel pada zaman terdahulu. Diceritakan di sebuah kisah yang berkaitan dengan sabda Nabi Muhammad SAW bahwa ada seorang saleh yang bermimpi di dalam tidurnya bertemu dengan baginda Muhammad SAW. Dan di hadapan Nabi Muhammad SAW berdiri Nabi Allah Musa alaihissalam. Maka terjadilah perbincangan di antara Nabi Muhammad SAW dan baginda Nabi Musa alaihissalam. Nabi Musa berkata kepada Nabi Muhammad SAW, wahai Muhammad, mengapa engkau berani mengatakan ulama umatmu bagaikan nabi-nabi Bani Israel? Maka ketika saat itu Nabi Muhammad SAW tidak menjawab. Nabi Muhammad SAW, melainkan Nabi Muhammad SAW memanggil daripada ruh Al-Imam Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Didatangkan ruhnya Imam Al-Ghazali di hadapan Nabi Muhammad SAW. Maka kemudian Nabi Musa bertanya lagi kepada Nabi. Kemudian ruhnya Imam Ghazali yang telah hadir di situ diperintahkan oleh Nabi Muhammad SAW untuk menjawab daripada pertanyaan yang dilontarkan Nabi Musa. Nabi Musa berkata, wahai Muhammad, siapa dia? Nabi Muhammad berkata, tanyakanlah kepadanya. Kemudian berkata Nabi Musa, wahai engkau, siapakah engkau? Roh Imam Ghazali maka terdiam menunggu perintah Nabi Muhammad SAW untuk mengarahkan untuk menjawab daripada pertanyaan Nabi Musa. Maka ketika Imam Ghazali sudah dipersilahkan oleh Nabi Muhammad SAW menjawabnya, maka
Imam Al-Ghazali menjawab, saya adalah Muhammad bin Muhammad bin Muhammad. Kemudian Nabi Musa berkata, mengapa engkau menjawab namamu Muhammad bin Muhammad bin Muhammad, sedangkan saya cuma nanya namamu? Imam Ghazali terdiam, menunggu perintah Nabi Muhammad SAW untuk menjawabnya. Ketika telah diperintahkan oleh Nabi Muhammad SAW untuk menjawabnya, maka Imam Ghazali menjawab, saya menjawab pertanyaan engkau sebagaimana engkau Nabi Musa ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala, wahai Musa, apa yang ada yang di tanganmu? Engkau Nabi Musa menjawab pertanyaan Allah Subhanahu wa taala dengan jawab, wahai Allah, ini adalah tongkatku. Aku gunakan ini tongkat untuk aku bersandar. Aku gunakan tongkat ini untuk aku daripada menggiring gembalaku. Engkau menjawab ketika ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala, apa yang di tanganmu? Engkau menjawab dengan seperti itu. Bukan engkau menjawab ini tongkatku. Maka seperti itulah aku menjawab pertanyaanmu sebagaimana engkau ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka ketika itu Nabi Musa alaihissalam yang telah mendengar jawaban dari Imam Ghazali mengatakan kepada baginda Nabi Muhammad SAW, wahai Muhammad, engkau telah benar. Sesungguhnya memang benar ulama-ulama umatmu bagaikan daripada nabi-nabi Bani Israel terdahulu. Kemudian berkaitan daripada ulama ini, ada satu daripada wadifah, tugas daripada umat Nabi Muhammad SAW. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam kitab suci Al-Qur'annya, kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Di sini Allah Subhanahu wa taala berfirman, sesungguhnya engkau umat Nabi Muhammad itu adalah sebaik-baiknya umat yang dikeluarkan dari manusia yang memerintahkan kepada kebaikan dan mencegah daripada kemungkaran. Mengapa disebutkan umat Nabi Muhammad SAW kepada sebaik-baiknya umat? Karena tidaklah lain bukan kecuali daripada tugas yang diemban oleh umat Nabi Muhammad SAW yang sangatlah besar, yaitu adalah tugasnya sebagaimana nabi-nabi Israel pada terdahulu. Tugasnya itu adalah memerintahkan manusia kepada kebaikan dan juga melarang manusia daripada kemungkaran. Maka ini adalah satu tugas yang diemban bagi setiap daripada umat baginda Nabi Muhammad SAW. Dan tidaklah lain dan tidaklah bukan terjadinya banyak maksiat, fitnah-fitnah yang ada di dunia ini kecuali karena kurangnya orang-orang, kurangnya daripada ulama-ulama, kadar-kadar yang memerintahkan manusia kepada kebaikan dan mencegah manusia daripada kemungkaran. Maka ketika kurang yang namanya bagi ulama-ulama daripada pendakwah mengingatkan manusia baik secara fardiyah ataupun tidak, baik secara individual ataupun secara umum, maka akan menyebabkan manusia akan terbiasa daripada kesalahan-kesalahan perbuatan maksiat yang dilakukannya. Maka ketika kita temukan seseorang yang terbiasa berjalan melihat daripada perkara-perkara yang diharamkan, semisal daripada aurat-aurat, ditanyakan, kenapa engkau tidak merasa bersalah melihat daripada perkara yang diharamkan? Maka dia menjawab, saya tidak syahwat, saya tidak merasakan apa-apa, saya tidak merasa bersalah. Tidaklah bukan orang tersebut tidak merasakan dosa. Karena kenapa? Karena sudah terbiasanya orang tersebut daripada melakukan daripada perbuatan dosa tersebut. Bagaikan hati yang telah dinodai dengan titik hitam, telah dipenuhi titik hati tersebut dengan semua daripada titik hitam, maka mengeras hati tersebut, tertutup hati orang tersebut daripada hidayah Allah Subhanahu wa taala. Disebutkan di dalam kitab Al-Qirtas bahwa sesungguhnya ada daripada yang mengeraskan hati itu dua perkara. Yang pertama, tidak pernahnya basahnya lisan ini untuk mengingat Allah Subhanahu wa taala. Dan yang kedua apa? Terbiasanya orang melihat kesalahan orang lain bagaikan dia orang yang baik, dan dia lupa akan kesalahan-kesalahan yang dia perbuat, seakan-akan dia daripada orang yang tidak pernah melakukan daripada kesalahan. Maka Al-Imam Al-Ghazali mengingatkan kepada seorang hamba untuk memiliki rasa takut
yang didasarkan rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala agar seseorang tidak biasa untuk melakukan daripada pelanggaran daripada perintah oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang mana perbuat sikap daripada takut kepada Allah Subhanahu wa taala dapat memunculkan daripada dua daripada perkara, yaitu agar kita tidak melakukan daripada maksiat dan kita tidak merasakan daripada kesombongan daripada perbuatan taat yang kita kerjakan. Al-Imam Al-Ghazali mengatakan di dalam kitabnya bahwa ada muqaddimatul khauf, yaitu adalah perkara yang dapat menghantarkan seseorang untuk memiliki rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Agar seseorang memiliki ketika melakukan kesalahan rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Agar seseorang tidak biasa melakukan daripada pelanggaran kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama yaitu adalah hendaknya seorang hamba mengingat terhadap kesalahan yang pernah dia lakukan. Dari perbuatan maksiat yang dia pernah lakukan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia ingat apa ancaman yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, seorang hamba tersebut mengingat daripada pedihnya, daripada sangatlah menyakitkannya siksaan Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana nanti akan ada di akhirat nanti kelak daripada kaum-kaum yang disiksa oleh Allah Subhanahu wa taala, entah itu daripada orang yang dipotong lidahnya, daripada orang yang disetrika daripada badannya, orang yang dipenggal kepalanya dan yang lain-lainnya. Kemudian yang ketiga, hendaknya seorang hamba mengingat kelemahan dirinya di hadapan siksaannya Allah Subhanahu wa taala. Jangankan siksaan Allah Subhanahu wa taala yang berada di akhirat, sesuatu yang berada di dunia saja tidaklah seorang hamba mampu untuk menahannya. Sebagaimana kita kalau melihat daripada adanya korek api, kita nyalakan korek api tersebut, api menyala dan kita mendekatkan tangan kita kepada api tersebut, maka tangan kita akan secara spontan untuk menarik daripada api tersebut. Karena kenapa? Karena tidak kuatnya kita terhadap api yang berada di dunia. Maka bagaimana, apakah sanggup diri kita nanti untuk menghadapi daripada api yang disiapkan oleh Allah Subhanahu wa taala di neraka nanti untuk daripada hamba-hamba yang bermaksiat kepadanya? Maka sungguh tidaklah mampu bagi seorang hamba. Dan kemudian yang keempat, daripada yang harus seorang hamba miliki untuk daripada memulai daripada rasa ketakutan Allah Subhanahu wa taala, mengingat bahwa sesungguhnya takdir Allah Subhanahu wa taala yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan kehendaknya Allah Subhanahu wa taala. Karena tidak mungkin tidaklah seorang hamba mengetahui bagaimana akhir hayatnya diakhiri oleh Allah Subhanahu wa taala. Berapa banyak daripada ahli maksiat yang di akhir hayatnya diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala husnul khatimah, dan tidaklah jarang juga orang yang sepanjang hidupnya berada di dalam keadaan taat Allah Subhanahu wa taala, akan tetapi ketika akhir hayatnya dimatikan Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan su'ul khatimah. Nauzubillahi min dzalik. Maka itulah 4 daripada muqaddimah yang diajarkan oleh Al-Imam Al-Ghazali untuk daripada agar hati kita memiliki daripada sikap takut oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama yaitu adalah kita mengingat bahwa sungguhnya dosa-dosa kita yang telah kita lakukan. Kemudian yang kedua, kita mengingat daripada pedihnya siksaan oleh Allah, pedih siksaan Allah Subhanahu wa taala. Dan yang ketiga, kita mengingat bahwa lemahnya diri kita untuk dihadapkan oleh siksaan-siksaan Allah Subhanahu wa taala. Dan yang keempat yaitu adalah kita mengingat takdir Allah Subhanahu wa taala yang kita tidak tahu bagaimana Allah Subhanahu wa taala mentakdirkan kepada diri kita. Maka dari perkara-perkara yang telah kita ketahui ini, maka hendaknya kita memulai untuk daripada menanamkan daripada sikap daripada takut kepada Allah Subhanahu wa taala.
Maka sesungguhnya karena seseorang kadar ketika orang itu dikadakan dekat kepada Allah Subhanahu wa taala dengan kadar ketakutan dia kepada Allah Subhanahu wa taala, tidaklah akan bermanfaat bagaimana telah disampaikan ilmu kepadanya, nasihat kepadanya, akan tetapi dia tidak memiliki daripada rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar kita dipenuhi diri kita daripada rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan kita agar memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar bisa senantiasa diberikan taufik dan hidayah melakukan daripada ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tamla'u biha qulubuna khasyatan wa mahabbatan. Ya Allah, dengan berkat daripada salawat kepada baginda Nabi Muhammad SAW, penuhilah hati-hati kita terhadap rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala dan rasa cinta kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kafamini, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.